Hola mis amores, pues en el video de hoy miren lo que les voy a mostrar, voy a hacer una receta, voy a hacer unos chicharrones con yuca y una ensaladita, ahí les voy mostrando mis chicharrones, los pongo a cocinar con agüita y bicarbonato y un poquito de pimienta y ahí estaban listos, lo puse un poco rápido para que el video no demorara mucho y ahí estaban listos mis chicharrones, ya le voy a sacar el agua, ustedes perdónenme por mi teléfono moviéndose de un lado para otro, pero ajá. ¿Qué se puede hacer? Soy yo la que me está grabando y no hay mucho que pedirle a la vida. No tengo aro de luz, no tengo nada de esa vaina, pero bueno, no importa, ahí lo estoy dando todo. Ahí como pueden observar, le estoy echando bicarbonato pues para que la piel coja el crush que todos queremos, el que siempre vemos ahí en los videos. Yo le eché bastante bicarbonato ahí en su piel, donde está el gordito, para que cuando ya estén listos sientan que va a quedar muy delicioso. Ahí les estoy dando la vuelta, les termino de echar bicarbonato y ahora voy a echarles su poquito de sal, porque ya yo les había echado sal, pero para que no nos vayan a quedar simples ni tampoco salados. Ojo, muy pendiente a ese dato. Este lo voy a acompañar con un poco de yuca. Ahí ya puse el agua a cocinar de la yuca para que se fuera calentando y previamente me puse a pelar la yuca. Yo la yuca la compré en la tienda rogándole al Padre Nuestro que por favor la yuca me saliera buena, porque no hay nada tremendo que esa sensación de saber que compraste yuca y no sabes que si te va a salir buena, si te va a salir mala o quizás que, o si te va a tocar literal agarrarla para caribañola. Bueno, en este caso pues vi la yuca bien bonita, la vi blanquita, no la vi sin ningún defecto, discúlpenme mis caras y mi peinado, pero ya me irán conociendo poquito a poquito, me gusta muy poco peinarme y mis caras lo dice todo, tenía mucho tiempo que no pelaba yuca, yo anteriormente vendía fritos y pues era mi día a día, pero ya tengo rato que muy poco cocino. Entonces, perdónenme las caras ahí mías, ahí chupándome el labio, mordiéndomelo, mejor dicho. Ahí estamos siguiendo pelando toda la yuca. Compré siempre bastante porque invité a mi hermanita y a mi mamá y a mis sobrinas a que vinieran a probar mi receta y a que vinieran a ver cómo me quedaba en mi nueva freidora. Estoy java y no hallaba qué hacer. Ese cerdo tenía como 20 días en la nevera. Lo lavé bien, lo descongelé para prepararlo enseguida y lo preparé todo de una vez. Ahí ya voy a poner, ahí voy a lavar mi yuca, ya la puse a cocinar, como se pueden dar cuenta. La tapo para que se cocine más rápido. Ahí yo voy a echar mi cerdo pues a la freidora, ya él está previamente ya preparado. A mí me gusta cocinarlo antes pues para que no quede duro ni nada de eso. Lo cociné entre unos 5 y 10 minutos. Ahí lo voy a poner en mi freidora. Se me olvidó grabar el momento de la temperatura, pero la puse a 200 grados en 30 minutos, que es su máxima pues la de mi freidora. Ahí ya había salido la primera tanda de mi cerdo. Lo estoy probando, mira, ahí se siente el crush de mi cerdo, me estaban quedando muy ricos, ahí estaba cantando a que la cosa se hiciera un poquito más divertida. Ahí ya los voy a sacar pues porque no los eché todos, porque no caben y no quería que me quedaran mal, para echar mi segunda tanda a la freidora. Les comento que mi cerdo quedó muy rico, obviamente ustedes no los pueden probar pues porque están ahí al otro lado de la pantalla, pero un día de esto invitaré a alguno para que lo venga y lo pruebe. Ahí mire, les voy a mostrar cómo iba quedando el cerdo, ya será mi última tanda, les estaba quedando muy rico, de verdad se ven deliciosos, quedaron con ese crush que a todos nos gusta, me quedaron muy ricos, muy deliciosos. Pues ya les iba a mostrar cómo quedó, se me olvidó grabar cuando lo emplaté, pero quedaron muy ricos. Gracias por ver este video. No se olviden de darle like y compartir. Besitos.